Ya. Cia, ceng. Oh. Bae-bae, Bos. Ayo, Jeng. Iya, terus, Jeng, terus. Cia. Awas. Iya. Pelan-pelan, Jo. Slow. Ya, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Iya, apa kabar, Dora? Apa kabar? Luar biasa, Luar biasa. Utu. Sekali le. Ta lia kamari tadi kong kan rupa cerah ceria. Ta lia ngana ini iko-iko pa cuaca. Kalo cuaca somu-somu, ngana tapi muka somu-somu le dang. Iyo, heeh. Masa le bagitu nyanda? Iyo, Utu pe perasaan ngana lia bagitu ya, kita lia le kong ngana pe penampilan di hari ini tanggal 5 November, ngana pe penampilan rupa laeng. Laeng bagaimana? Ngana pe bandou rupa ada RA Kartini pe rambu. Iyo. Kita ada tadi masih mo bakaca-bakaca. Iya, iya. Kong apa? Erik kang. Erik so kase, so tai. Iyo. Ngana lia to, kalo dorang memang ketu jadi rapi to, kalo pake bandou ka sisir ka blakang. Jadi rapi. Jadi Utu suka skali dia lia to. Dorang bilang biar testa trotoar, mar jang pandang enteng ini, kang. Utu lebe suka skali kalo dorang biar bagini mar pande. Ja pake-pake konde bagitu kong tu rambu ja kase ka blakang. Nyanda rupa ni Rini pe rambu. Pe rambu. Odo, dia komang so apa dorang bilang, smooth, sapa? Smoothing, smoothing Japang. Heeh, mar dia so bagitu kang, katu. Samua kan apalagi ke cuaca suka dengan keindahan. Dapa lia kalo indah-indah pagi-pagi, dapa lia. Ih, sama deng kita da lia dang, Utu, do, Utu pe baju ini, iya, kang. Utu pe baju rupa strong. Iyo, kalo mobil mela, depe mera, mera tela dang orang bilang. Kalo ikang fresko. Iya, masih fresko. Depe mata nya mera. Aduh, so bacirita le kong belum sapa-sapa, kage le kong baling. Dong so mulai baping to. Eh, belum, ngoni dua belum salam-salam, salam-salam lah, salam kamari ke, iyo to. Selamat pagi samua. Selamat pagi jo samua. Apa kabar torang di hari Rabu, hari kalima, kang, di bulan November 2025. Torang nyanda rasa, so kurang satu bulan lebe, torang so maso di penghujung tahun 2025. Ya, lama le kong baling sudah. So mo memasuki tahun 2026. Tahun baru. Iya. Apa, Rini da bakode apa ini? Map biru, kata. Map biru. Oh, map biru. Napa, Rini? Kira le dia mo bapesan tinutuan atau iyo, belum, nanti besok, nanti hari Jumat. Gorengan-gorengan, dia kata cuma mo, mar dia hobi mie dia, kalau tinutuan, iyo, nda bagimana. Iya. Masing-masing selera untuk orang. Apalagi pagi-pagi bagini, Dora. Oh, pagi-pagi bagini, deng apa, Utu to, pagi-pagi bagini orang paling deng teh manis, ada deng dorang air putih. Iyo. Mar yang paling bagus itu air putih. Iyo, setengah lau-lau. Utu bangun kamari jo minum satu galas jo itu, dia so sehat. Mar katu musti iko gargantang, iyo to. Kalau gargantang setengah gargantang tubir, sambarang. Biar le apa, air lau-lau, air panas, dia kurang musti dingin ka dalam. Tunggu, itu tubir itu apa so, Utu? Gargantang tubir itu sama dengan apa? Bajurang. Jurang. Dolong. Dolong. Jangan ngana berani balumpa dari atas itu. Mar katu, samua nintaran, oh, apalagi ini abis apa, MCU ini dia, MCU ini. MCU. Iya, medical check up. Dorang so dapa tau dorang pe lebe di mana. Iya. Ah, dorang so mulai hidup sehat. Hidup sehat. Banyak tu bagitu, no? Iyo. Di kantor-kantor juga untuk lia-lia dang, dorang so mulai pola makan sederhana, Iyo. Makang dorang bilang, "Itu kan dorang pe Makan katu sesuai dengan kesehatan. Iyo. Sama deng kalau di acara-acara bagitu, Utu, sama deng di acara-acara bagitu, dorang bilang, misalnya, "Shalom, selamat sore, apa kabar?" Torang pe pemerintah dari pusat sampe daerah. Jang torang so bacerita. Iyo kan, semua ta bacarita belum kote sambung. Makanya, dari torang pe pemerintah dari pusat sampe daerah. Apa kabar di tanggal 5 November hari ini? Torang pe presiden, wakil presiden, torang ada pe apa lagi, Utu? Anggota-anggota dewan, kan, DPR, MPR RI, DPD, ada torang pe kabinet, bapak-bapak, ibu-ibu, merah putih, kabinet merah putih yang selalu melayani rakyat, membantu torang pe presiden, pemerintah. Pemerintah. Sampe katu torang pe daerah, Sulawesi Utara. Sulawesi Utara. Gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati. Selamat pagi. Selamat pagi. Ya. Deng ini, Utu, samua katu yang badengar le, ada yang pake RRI digital, kang. RRI ada di ujung jare. Rupa itu hari di Kalimantan mana, Utu, da badengar? Kang, banyak di Kalimantan Utara so itu, ke Kalimantan, dia ada bilang, ah, itu karena torang pe jangkauan RRI digital itu so di mana saja bisa dijangkau. Seluruh Indonesia. Seluruh Indonesia, mau cari apa? Sampai di luar negeri, dari Sabang sampai Merauke. Ah, yang penting katu pulsa ada. Data ada. Data ada. Yang badengar di oto, yang mo ka kantor, hati-hati di jalan. Torang pe pendengar setia yang selalu badengar ada di pasar. Pasar. Di kantor-kantor, di sekolah-sekolah. Yang sementara juga ba isi bensin. Iyo, di SPBU. Dengar di oto, no? Oh, di oto. Oh, iyo, kote. Mar orang kan musti kase mati. Iyo, di apa? Sementara baantri, baantri. Di SPBU justru ada ja baputar. Dia putar radio, kan? Putar radio. Selamat pagi samua. Harapan katu ada sehat-sehat. Sehat-sehat. Ada bae-bae samua. Iyo, to. Sama deng katu kalau biasanya bagitu, kalau ada saki-saki le, bagimana le mo kerja? So itu jaga itu kesehatan. Iyo. Yang torang pe oma opa lansia. Eh, lansia, oma opa. Apa kabar ini hari? Tanta-tanta dorang. Heeh, nona-nona deng nyong-nyong. Deng ade-ade samua. Torang juga pe pendengar yang ada di rumah saki, rumah kopi, rumah makang. Rumah da tangga nih, ada tangga. Rumah tangga ini ada tangga. Selamat pagi. Selamat pagi jo samua. Deng torang pe dokter-dokter, banyak sekali dokter ja badengar torang pe. Oh, iyo. Nurse-nurse, perawat-perawat, guru-guru, dosen. Samua ya, torang-torang pe organisasi-organisasi, kang, ada LSM yang selalu jaga badengar le, kang. Torang pe masyarakat, samua ada, oh, samua profesi, Utu. Betul. Ada torang pe pengurus Pemprov Perbati yang badengar. Iyo, sama dengan apa, ada tu salah satu pimpinan di salah satu daerah, baku dapa deng Utu, kong bilang, "Iyo, kurang sedap ja badengar ngoni dia baober." Kadang-kadang kok kita pe pembantu-pembantu ini, kepala-kepala dinas, dorang salah se maso kamari, dorang pe laporan A, nintau kote C, serta kita perhatikan C, bae dengar baober. Masyarakat langsung kase tau, oh, di sana ada kejadian ini, oh, di sini ada, masih ada ini, masih ada itu. Ah, itu katu, no? Ya, katu informasi, informasi langsung. Deng ada masyarakat yang misalnya pas ada talewat di mana, kong ada, apa, ada kecelakaan, ada kejadian-kejadian, misalnya ada kejadian-kejadian atau arus lalu lintas memang so macet, so padat, so nimbole mo bagara. Nah, memang kalau dong badengar, oh sudah, itu petugas so musti cepat atasi itu di sana. Sama deng tadi, ngana pe bilang petugas-petugas, khususnya polisi. Tadi Utu pe maso-maso kamari ring road, ih, Utu bilang, "Tumben ini ring road ada penjagaan polisi." Polisi. Iyo, dari sekolah, dorang pe sekolah apa itu, Utu lia, oh, ada dua polisi sto situ, ada sementara baatur. Ih, serta mo babelok, Utu mo baputar tu. Ih, ada tiga polisi sto tu biasa mo maso kamari di Bumi Nyiur. Iyo. Ini mo baputar mo nae di rumah saki daerah Kota Manado dang. Iyo. Ah, itu ada le polisi. Jadi dong so memang kata bagus bagitu supaya katu daerah ring road to itu. Daerah ring road. Yang mo apa, rumah saki umum daerah Kota Manado. Jadi memang katu mungkin sto ada rombongan mo lewat. Oh, masa le, jangan le kok selalu setiap ada rombongan kong baru mo ada petugas. Baru mo jaga. Mo bajaga. Biar kok artinya katu, biar nyanda ada tu arus lalu lintas. Itu. Apalagi di pusat-pusat kota memang depe kepadatan itu di jam-jam bagini luar biasa. Di muka apa, di apa, SD 2 di situ dang, Utu, di situ le perlu. Bukan cuman, kalau cuman satu orang dari dinas perhubungan nyanda mo mampu mo atur. Mar dorang kebanyakan Nanti kalau ada rombongan atau apa, baru dorang dong bajaga. Mar depe kesedikian dang. Iyo. Kalau ada kebanyakan pasti ada kesedikian. Ah, toh. Depe sadiki dang. Iyo, iyo. Ini kalau kebanyakan kalau ada rombongan lewat, depe kesedikian gitu. Depe sadiki kalau nyanda rombongan lewat, awalan deng akhiran. Ada. Biasa kan begitu tuh, kalau cuaca ada ujang, ada panas. Ada panas, ini berarti kalau ada banyak, ada sadiki. Sadiki, kesedikian. Iyo, kebanyakan deng kesedikian. Oh, iyo. Iyo, baba. Ada umpamanya, ada seumpamanya dang. Nda kata. Iyo, pokoknya katu, ya, yang pasti di jam-jam bagini torang musti jaga itu, apa, torang pe apa, kesehatan. Kesehatan. Deng torang kalau ada di jalang, jaga itu keselamatan. Panjang sabar. Sabar panjang. Iyo, biasanya tuh jam-jam bagitu kalau ngana sudah terjebak dengan kemacetan, ya. Jadi baku-baku emosi di jalang. Bafeto lagi, iyo. Oto tasala klakson, ngana so ba klakson-klakson, padahal lantaran ngana katu tu kurang da lia-lia jam. Jam. Biasa begini tuh. Ini ya kejadian di lampu merah, eh. Iya, iya. Di lampu. Kan biasa ada tulis jalur kiri, jalan terus. Jalan terus. Kalau lampu apa yang itu kan mengikuti lampu. Biasa ada begitu. Nah, biasa ini, lantaran ini mo baku-baku cepat dang, toh mo baku anti. Jadi dorang so jaga pake tu itu katu mo jalur kiri mo babelok bagini, lengkali dorang so jaga pake parkir akang. So ta pake baparkir akang lampu merah. Jadi katu ini oto yang mo terus, mo terus, mo iko kiri, otomatis katu baklakson karena iyo, dia itu oto so darang so bapele. Begitu. So tapele katu depe jalang. Jadi musti ja torang lei jo musti pande-pande, iyo to, musti pande-pande balia apa tu da tulis itu. Kalau kiri jalang terus, jangan katu torang mo ka kanan. Ada yang ba itu, ba iko lampu, no ba iko lampu. Betul. Berarti katu sebelum dorang da pasang itu tanda larangan bagitu, dorang so survei lebe dulu, Utu. Iya. Oh, kalau mo iko lampu, depe apa, jalur bagini, mo terus-terus, oh, nda akan mo kecelakaan, iya, betul. Bagitu dang. Pasti dorang so, nda mungkin dorang mo pasang lampu merah, Utu, bagitu, dorang mo pasang tanda-tanda rambu lalu lintas, kong dorang nyanda, nda tahu depe kondisi jalan. Iyo, betul, no, mar juga katu, torang juga musti ja kase tahu bahwa torang pe program-program dari torang pe pemerintah, teristimewa juga torang pe pemerintah provinsi ini. Iyo. Dengan Utu kote, apa, ada Utu pe tamang satu di apa dang, kantor gubernur, dia bilang, "Tu co ngana kase tahu akang sana, torang pe gubernur kote tu beberapa hari lalu ada pigi di Kementerian KKP dang, Kementerian Kelautan dan Perikanan. Dan Perikanan. Di Jakarta. Oh, iyo. Iyo, dia ada baku dapa kote deng gubernur, ada baku dapa deng menteri. Menteri. Jadi katu dia, dalam rangka apa itu? Dia katu ada menyampaikan bahwa ada juga torang pe program dari Sulawesi Utara ini kan untuk mensejahterakan masyarakat, khususnya nelayan. Iyo. Ini kelautan dan perikanan. Bahwa dorang mo bangun sto ada tu sama dengan tu tangkapan-tangkapan so terlalu banyak to lengkali tu ikang. Ah, so nyanda dapa riki bajual di pasar. Ah, dorang mo bangun tu apa itu? Tu tampa tampung-tampung ikang dang. Kayak pelelangan bagitu, bukan, bukang no. Iyo, tu apa dorang ja bilang, aduh, so lupa le tare. Pabrik rupa apa bagitu. Kita belum dapa info ka situ sih. Mar katu torang juga berarti ada respon juga dari Kementerian Kelautan dan Perikanan. Karena katu memang Sulawesi Utara ini dia, Utu, terkenal dengan torang pe ikang. Hasil. Hasil-hasil laut. Laut. Terkenal dengan torang pe hasil laut. Iyo. Jadi, sama deng Utu bilang, no, kalau memang misalnya kong ikang so lima kali mati, nah, masih dorang masih da jual di pasar, itu lebe beking bahaya. Toh? Nah, kalau mungkin misalnya torang pe gubernur ada rencana mo beking suatu tempat, wadah, fasilitas, kan, for untuk itu ikang-ikang yang memang so nda sempat mo jual, dorang mo kelola lagi. Misalnya mo beking ikang fufu, toh, mo beking apa, ikang garam, toh. Di situ, itu katu salah satu perhatian dari pemerintah. Perhatian dari pemerintah, usaha supaya itu ikang nyanda mo tabiar, nyanda mo bermanfaat. Kong tu nelayan-nelayan katu nya tidak akan merugi. Iyo. Jadi torang bersyukur katu pa torang pe pemerintah provinsi khususnya dang. Itu katu juga, selain itu kan tu pemerintah kabupaten kota juga harus menunjang, mendukung, supaya torang pe nelayan-nelayan, iyo to, samua katu ada dong bilang tu depe tangkapan lengkali so talebe so tabanya, ada tu depe depe mo ja simpang akang, pas toko-toko depe nama, aduh. Sama deng peti kemas bagitu. Ah, itu no, ada mar tanpa ada tanpa, khusus ikan, iyo, khusus ikan yang ada pe eis-eis. Iyo, mar yang pasti katu ya, ini usaha dari pemerintah daerah Provinsi Sulawesi Utara, torang pe Bapak Gubernur, supaya nyanda sia-sia, torang juga saling membantu. Iyo. Iyo, to menjaga kalau biar torang pe pemerintah, misalnya torang pe gubernur, wali kota, kang torang pe bupati, iyo, so ada program kerja memang yang bagus for torang pe kesejahteraan, iyo, masyarakat. Mar ketika katu itu program mo ada perencanaan, so mulai mo action, mo dorang mo bekeng butul-butul. Iyo. Kalau masyarakat katu nyanda mendukung, itu le stenga mati le, kang Utu. Betul, no? Iyo, itu stenga mati karena dukungan masyarakat terhadap program kerja pemerintah itu musti seimbang. So itu, mar dorang bilang, kerja sama yang bae dang, mar, to, Utu. Sama deng Alo da bilang, torang le musti lia-lia tu mo dukung. Iyo, kiapa? Kalau dia gode, maksudnya kalau dia barat to, Utu. Iyo, kalau dia katu barat no. Utu bilang, ini program beda dengan berat badan. Cuma sampe didukung jang sendeng. Iya, tu hari dia bacerita deng Alo. Oh, Alo katu kurang haga-haga, pokoknya jadi lo, torang musti mendukung katu tu pemerintah bagitu. Kong dia langsung tanya, "Tu bagaimana kalau dia gode, berat dia, torang mo dukung?" Ini Alo ini, dia sambarang ini Alo ini. Bukan main, Utu bilang berat badan deng program itu beda. Beda. Kalau program itu, kalau torang memang suka mo memberikan support, jadi ringan samua. Iyo. Iyo, to, ringan sama di jinjing, berat ngana pikul sandiri. Lia-lia no depe barat, Utu. Kalau musti depe barat masih boleh mo pikul sama-sama, mari jo. Iyo, to. Mar katu musti ja lia dulu. Kalau memang katu saling menguntungkan, iyo, to, torang juga musti mendukung, torang musti mendukung. Apalagi ini salah satu program pemerintah yang luar biasa. Luar biasa. Mar, kira-kira, Utu, ada misalnya pemerintah so perhatikan, perhatian, ada perhatian khusus untuk nelayan. Iya, nah, apakah pemerintah juga ada perhatian khusus untuk torang pe seniman-seniman di Sulawesi Utara? Nah, so itu le, kong ngana pe bilang seniman, banyak sekali ini seniman-seniman kurang, sama deng ini kan kalau orang ja ba, oh, apa kote kalau ja ba bagitar, bakroncong, ba apa, ba apa, kong ja manyanyi-manyanyi di mengamen, mengamen, nah, pengamen, pengamen, mengamen. Nah, ngamen le pe stenga mati, Utu, mo apa? Mo bapikir. Mo cumu. Itu Utu lia-lia, sebenarnya dorang tu musti kase akang tampa. Iyo to, dorang sama deng so tabiar di tampa-tampa asal jo di rumah makang. Kadang-kadang bukan katu mo apa, kadang-kadang juga ada dong pe suara bagus, ada juga ada yang sadiki yang talalu bagus, dang. Mar kadang-kadang juga to ada orang-orang yang sementara makang dia merasa terganggu. Iyo, no. So itu katu musti ja kase akang salah satu tampa. Biar dorang pe tampa baku dapa. Iyo to. Komunitas seniman. Nah, rupa komunitas seniman bagitu artinya katu misalnya ada, sama deng Utu bilang, pengamen-pengamen yang ada di Kota Manado atau di Sulawesi Utara, mungkin ada satu organisasi yang boleh mo rangkul pa dorang. Misalnya dorang misalnya ada talenta manyanyi, mari jo torang bekeng apa, bagitu to. Artinya ada kase kesempatan, fasilitas pa dorang for dorang mo berkarya. Berkarya. Mar, kalau memang torang mo kase, mo pangge misal samua Utu bilang to mo rangkul itu yang seniman-seniman dorang bilang kok seniman-seniman jalanan, kang. Nah, itu musti ada tampa, Utu. Musti. Musti ada tampa, musti ada satu fasilitas misalnya gedung. Gedung. Yang musti ada for dorang mo latihan, mo berkreasi di situ. Entah dorang mo, bukan juga sebagai cuma seniman untuk manyanyi. Iya, iya. Ada di situ for lukisan. Lukis. Ngana pe bilang lukis, tu lalu yang waktu Utu masih kecil, Utu masih ingat sekali itu. Dulu waktu di Tanjung Batu, di pinggir-pinggir jalang itu, masih ada tu satu dua yang suka-suka balukis, balukis. Jadi itu hari Utu no dong bilang, "Mari dek, dek, ta mo lukis akang." Nah, jadi dia lukis no, Utu ada badiri bagini kong ni, itu cepat sekali. Cepat sekali. Mar so nintau sekarang di mana dorang, masih ada dapa lia. So nyanda dapa lia sekarang. Padahal kasiang masih ada sto tu jiwa-jiwa seni rupa bagitu. Rupa tu kemarin waktu RRI Fest kan ada bikin lomba mural. Nah, ternyata ada tu dorang pe komunitas itu, Utu, dorang pe mo melukis itu dari cat, dari bahan-bahan. Waktu itu tu bagus-bagus, ternyata ada. Cuman mungkin dorang nyanda ada fasilitas, nyanda ada tempat. Begitu misalnya dorang mo bekeng lomba atau pameran bagitu to, atau pameran lah, Utu, ta usah lomba kang. Dorang mo kase lia dorang pe hasil karya apa-apa. Dorang katu musti ada fasilitas satu tampa yang boleh menunjang dorang pe apa, karya, hasil karya. Torang katu musti juga perhatikan, torang musti, dorang bilang, apa dorang bilang, hargai. Iya, jangan torang bilang, "Ah, ngoni kok cuma bagini." Ih, jangan lupa itu salah satu karya seni itu memang dorang bilang ini salah satu karya seni mahal sekali pe harga. Sedangkan kita hele bagambar pohong kita nintau no. Mo bilang mo bagambar, hele gini, "Ih, coba mo gambar itu, Dena, Dena mo jalang." Aduh, nyanda, kita minta maaf sekali banyak, kita nintau mo bagambar itu. Aduh, pa inga dulu kalau mo bagambar, ibu guru so bilang, "Coba sekarang menggambar." So kase kamari kertas putih. Ya, banyak tu andalan cuma gunung, Oh, jalang, sawah-sawah. Jalang, sawah-sawah, deng pohong kalapa dua. Pohong kalapa dua. Deng matahari. Deng burung kokoak dua biji. Awan. Awan. Sudah. Kelar. Cuma sampe bagitu. Iya. Mar ada kita jaga taru kira dang, jaga balia-balia di sosmed dang, Utu. Salah satu media sosial yang lagi viral-viral sekarang itu dia. Ada seniman-seniman, misalnya dorang bilang bagini, dapa buku gambar deng krayon, terserah mo pilih apa, gambar sesuai dengan ngana pe apa, ini dang, inspirasi apa tuang di situ. Jadi kong kalau dia dapa hasil bagus, misal dia hargai dapa, biar cuma doi, dapa doi 200 ribu, begitu dang. Uang lala dang. Artinya katu merangkul, mo merangkul lagi seniman-seniman begitu butuh tempat, butuh fasilitas, butuh fasilitas. Biar misalnya kita so ada gedung, ada kase napa gedung, mar kalau ada cuman sekedar gedung bagitu, Utu, nyanda ada fasilitas lagi, setengah mati katu to, mo menggalang, mo bacari dana, bagimana nih? Sekarang perekonomian lagi susah-susahnya. Waduh, susah. Kalau mo pikir kan ada, kalau di sini juga ada depe gedung-gedung, mar so banyak yang so tabiar. Nah, itu kan ya bisa saja kan salah satu misalnya gedung-gedung pemerintah yang so nyanda tapake, nyanda taurus, bagitu, apa salahnya itu jadi salah satu tempat, fasilitas for torang pe seniman-seniman. Supaya katu dorang le biar mo apa kang, Berkreasi. Mo berkreasi itu enak dang. Iyo, kalau dulu kan ada tampa. Tampa, sama deng dulu ada taman budaya yang di muka SMP 1 itu kan. Ah, dulu kan udah tampa, baru di situ depe patong-patong, Utu lia ada tu patong kemari, ada roda sapi, ada orang maengket, sama deng di apa? Di apa itu? Di mana? Sebelah kolam renang sementara ja beking itu. Di Pingkan Matindas sana. Pingkan Matindas. Ada lia tu orang sementara maengket dua depe patong. Nintau sekarang masih ada atau nyanda? Masih ada. Kira, masih ada. Kira le so dorang da pinjang so mo maengket di Minahasa. So deng tu hari da pinda tu patong Samrat. Eh, so di mana kote itu, Utu, dong da pinda? So di apa, bandara. Di bandara. Oh, di bandara. Oh, salah satu ikon katu kan namanya, apa, Bandara Sam Ratulangi. Ya, jadi katu memang ada depe, jadi depe ikon ada taruh di situ katu kang, supaya memang, oh, ini, kamari, oh, ini katu Sam Ratulangi. Sam Ratulangi. Mar memang katu betul. Jadi torang-torang pe seniman-seniman ini dang memang katu ini cuma menurut Utu pe penglihatan, dia pemikiran. Memang dorang itu perlu tampa. Sama yang Dora bilang tadi, perlu sekali tampa lantaran dorang mo berkreasi bagimana? Iyo. Kadang-kadang juga seniman-seniman dorang mo apa kata, mengamen. Ngamen. Utu pe tangan kurang bagini bakroncong. Ya, Utu ada pe temang, dia seniman kasiang, dia pengamen dang. Ya, dia Utu sering lia di rumah-rumah makang. Mar berarti dorang katu daripada nyanda tampa dong salurkan. Iyo. Bae dorang kase sekalian orang mo cari doi, menghibur juga orang yang sementara makang. Cuma katu lah kadang-kadang juga. Iyo, memang kita bukan katu, bukan nyanda nyaman sih. Iyo. Artinya ketika katu orang makang, kang, apalagi pas pi satu maso, abis so kase, kong satu maso lagi baku ganti lagi, Deng sekarang tu seniman-seniman tu ngamen-ngamen, bukang so orang tua-tua dang, so dang ada yang anak-anak, ada yang masih muda-muda. Iyo, masih muda-muda. Masih keceng, keceng, keceng. Utu lia cuma, apa? Pantutu botol. Pan tutu botol dorang bekeng di kayu kacili spanggal. Dorang paku dong taru, kong dorang bekeng sama dengan apa kote itu? Gici-gici. Iyo. Atau apa itu? Sama deng rebana bagitu dang. Dia bagini dang. Utu bilang, "Aduh, apa ini so keceng-keceng? Indahnya cinta yang kau beri." Apa ini? Aduh, ada anak-anak kote. Utu bilang, "Alah sudah, mar kase akang itu ka sana, no." Iyo. Mar, jangan le, apalagi ini torang musti lia. Iyo. Apalagi anak-anak katu yang mengamen bagitu, torang lengkali torang pe rasa kemanusiaan itu besar. Iya. Torang kase pa dorang, oh, anak-anak kase lebih jo. Nah, tapi ternyata lengkali itu, syukur-syukur anak-anak itu mempergunakan katu dorang pe doi jajan di sekolah. Betul. Nah, itu bagus katu kan. Tapi ada kadangkala le anak-anak mancari bagitu, dorang pake di hal-hal yang ndak bagus, misalnya dorang beli akang roko. Iyo, itu banyak no, akhirnya tu pengamat-pengamat sosial dang, dia bilang, ya kadang-kadang torang katu, terus dia ajar salah. Itu no. Iyo, torang pe rasa kasiang, rasa iba pa dorang, akhirnya torang kase, dorang salah pergunakan. Itu no. Ya, yang pasti katu juga banyak-banyak di Sulawesi Utara ini banyak sekali juga tu seniman-seniman. Banyak, banyak. Banyak juga seniman yang tabiar. Iyo. Iyo, tu nyanda ada tampa. Apalagi sekarang untuk jarang saja ga dengar itu teater. Teater. Nah, teater. Pentas-pentas seni. Pentas-pentas seni. Karena orang yang mendalami itu dorang pe seni teater itu, itu kan sama dengan ngana mo ba itu film. Toh, cuman ini kalau teater ini dia lebih ke pake musik. Iyo. Toh, kayak, iyo toh sama deng lebih enak bauni kita kalau bauni teater itu enak sekali mo bauni. Cuman so jarang sekali di mana, karena mungkin dorang nyanda ada tampa, Utu. Betul, so ada panggung di mana dorang mo apa akang. Itu kan perlu lighting, perlu panggung. Kan kalau teater-teater bagitu depe banyak sekali pernak-pernik yang dorang mo pake sesuai dorang pe tema. Iya. Dorang pe tema, misalnya dorang mo tampil tentang ini, misalnya pahlawan. Nah, pahlawan, misalnya torang pe pahlawan Wolter Monginsidi. Iya, iya. Ah, dorang perlu depe apa ya, dorang pe pernak-pernik itu ini, aksesoris, aksesoris. Itu kan tu perlu, Utu. Iyo, sama deng RRI da beking tu hari nda beking di TKB. Oh, iya. Iyo, tu pentas seni itu tu tentang pahlawan Wolter Monginsidi, kalau nyanda salah. Ah, itu juga. Dorang itu kan tu musti ada kase akang ruang supaya dorang juga, dorang bisa berkreasi. Misalnya bagini kan, misalnya ada acara ini. Oh, pigi jo, torang so tau dang. Iya. Misalnya, oh, sana di Taman Budaya. Di Taman Budaya. Karena torang tau di situ memang tampa pagelaran-pagelaran seni. Iya. Seniman-seniman dorang mo berkreasi, mo apa di situ dang torang. Mar kalau mo bauni di mana? Iya. Ada acara, ada teater di mana do itu da beking? Ah, ini kan udah memang itu ada komunitas-komunitas. Ada juga komunitas-komunitas untuk lihat dari daerah lain. Sama deng torang ini. Untuk pernah bauni tu apa, wayang orang semalam suntuk. Nah, itu dari komunitas orang Jawa. Mungkin dorang katu bilang, mar memang katu memang satu malam no bauni. Iya, no, no, pagi kalau pagi. Pagi namanya, untuk bilang tadi. Iya, semalam suntuk. Semalam suntuk. Iya. Memang katu nya tidor, no? Nya tidor. Mar katu kalau torang memang mencintai torang pe budaya, torang juga apalagi bisa menjiwai kan. Mo kase tau, mo sampe ini pesan ini wayang ini ke masyarakat, depe pesan moral itu apa, depe sejarah kan sebenarnya itu untuk seni-seni itu ada depe sejarah. Iyo, yang penting katu dorang ada dong pe tampa dang dorang mo pentas akang. Iyo. Kalau rupa sama rupa bagini, nah, misalnya kan, lengkali kan ada pemerintah misalnya provinsi atau Kota Manado, ada dorang pe tempat-tempat yang sekarang rame-rame misalnya di kawasan-kawasan Megamas atau di mana yang memang dorang pe tanah di situ to, apa salahnya? Karena sekarang tampa-tampa rame, tampa-tampa rame so di situ. Nah, apa salahnya dorang kase fasilitas untuk seniman-seniman di situ dorang tampil. So itu. Jadi dorang selain membiayai katu dorang pe seni sendiri, iya, hasil karya. Hasil karya, toh itu biar fasilitas pemerintah mo kase fasilitas. Lumayan toh untuk di kawasan yang ada food court, food court yang rame-rame, banyak orang bagitu, kong ada pentas seni, bukan hanya mo bajual-bajual, sekedar bajual, tapi ada satu misalnya kalau musik ada depe live musik. Ah, kasih kesempatan pa dorang. Kalau di band-band bagitu ada live musik. Iyo. Nah, kasih kesempatan misalnya ini ada teater ini, teater atau dari komunitas lukis ini mo tampil ini. Dorang mo kase, dorang mo apa, dong pe atraksi, dorang mo kase dong pe kebolehan. Iyo. Iyo to, menggambar, dong bilang itu apa kote, kalau gambar wajah atau apa, sebetulnya nyanda terlalu tahu itu. Mar memang katu kalau mo pikir, torang pe seniman-seniman ini, kalau dapa lia jo, odo, kalau dia gondrong, kong depe rambu so apa, identik, identik deng seniman. Seniman itu. Kalau di Jakarta kok, untuk ja lia dang, ada to depe tampa di Taman Mini Indonesia Indah. Iyo. Di Taman Ismail Marzuki. Ismail Marzuki. Ah, dorang pe tampa di situ, dorang memang katu berkecimpung di situ. Dan jadi kalau ngana mo suka, ngana mo pi ba kemari lukis ngana pe diri, pigi jo kemari. Iya, di situ. Ah, itu so tau memang tampa. Tampa. Mar kalau di sini, orang belum nintau sekarang, iyo, toh. Nyanda ada tampa. Mo di mana nyanda ada tampa. Sedangkan torang pe seniman itu perlu ada tampa. Lantaran sekali di sini kok dengar-dengar, katu dengar-dengar. Ada tu tampa-tampa umpamanya budaya, tampa-tampa seniman-seniman pe tampa baku, so mo dialihfungsikan. Mar ya, so musti katu selain sapa kok tu nyanda suka mo alihfungsikan, mungkin ada tampa lebe, mar kase akang tu tampa dorang mo ba tampa akang, tampa pindah dang maksudnya. Deng katu kalau ada misalnya pemerintah so kase fasilitas, so menyiapkan fasilitas. Iya. Nah, dari seniman-seniman itu pun musti, kang, musti memanfaatkan fasilitas pemerintah kase itu sebaik-baiknya. Iya. Jangan cuman panas-panas pertama jo. Oh, pemerintah, misalnya pemerintah so kase yang di mana bagitu toh. Iya. Ah, sudah, karena masih pertama-pertama, panas-panas, iya, rajin sekali. Cepat, cepat, banyak, rajin sekali ja pentas-pentas. Abis itu, abis itu serta so abis depe musim, sudah hilang. Akhirnya terbengkalai lagi. Gedung so terbengkalai. Lantaran so nyanda ada. Ini katu torang pe kebudayaan juga jangan lupa. Iyo, to, kase akang sana tampa. Supaya katu torang pe kebudayaan-kebudayaan Sulawesi Utara itu ada di situ. Orang mo cari dari mana, Bolmong ada di situ. Ada. Ah, dari mana? Dari Sanger ada di situ. Ada, Sitaro ada. Dari mana lagi Kota Mobagu ada, dari Minahasa ada. Mo cari ada dang di situ. Iyo. Artinya kayak bentuk museum kecil, satu kali museum kecil, tapi itu dari sisi seni. Iyo. Ah, begitu. So musti katu itu torang jangan lupa depe tampa kase ini akang, jangan. Iyo. Lantaran banyak juga seniman-seniman yang dorang bilang so sama deng so tabiar. Lantaran dorang juga kan perlu katu, perlu tampa. Perlu tampa. Perlu tampa untuk dorang berkreasi, dorang pe untuk menjiwai dorang pe hasil karya, bagitu sto. Jangan katu sabantar dong pikir, ah, kasiang torang sebagai seniman torang ini so nda, jangan sampai seniman-seniman itu merasa begitu, kang, ditinggalkan. Ditinggalkan. Ditinggalkan, Utu. Nah, sebelum torang meninggalkan ini acara ini, Utu. Dorang mo bilang pa Utu kwa, kang, kalau ini hari torang pe topik apa kote tadi? Iyo, tadi torang pe seniman perlu tampa. Perlu tampa. Jadi torang pe seniman itu perlu tampa. Bagaimana ngoni pe tanggapan, ngoni pe saran atau masukan, komentar-komentar tentang torang pe seniman-seniman, silahkan. Ngoni boleh SMS atau WA di 082195835080, atau juga boleh ngoni torang pe YouTube RRI. YouTube RRI, deng Facebook. Like, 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 subscribe. Iya, subscribe, komen, like. Oke. Jangan lupa. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi. Dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi. Kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital. Sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang lagi torang. Doh, mar tunggu tu, kita aus skali, aus skali. Kita mo minum dulu. Minum dulu ke sana HZO supaya ngana lebih segar. Iyo to? Memang katu perlu minum. Aus skali tu, dari mo babaca banya. So banya ini yang perlu dorang banya menunjang, banyak juga yang ada kase masukan-masukan, ada komentar-komentar tentang torang pe seniman-seniman. Sadap, eh. Udah minum. Iya, jadi Om Utu deng Tanta Dora Langsung lega tu tenggorokan. Tenggorokan. Berkat minuman Berkat minuman HZO. Yang setia. Yang setia. Coba baca dulu pesan. Aduh, banyak sekali ini, Utu, Utu lia to, eh. Torang pe topik, torang pe topik ini hari. Torang seniman perlu tampa. Iya to. Tanda titik di situ. Iya, tentang Utu deng Dora juga seniman. Seniman. Iya no, seniman torang dua ini. Seniman. Acara dong bilang, ini acara apa kan termasuk seni. Nyanda gampang, Utu. Iya. Coba baca. So mo baca ne. Yo. Selamat pagi, Baober. Yo. Nah, Dora, ini HUT ke-598 tahun. Oh, selamat merayakan kemajuan Minahasa khususnya dan Sulut pada umumnya lebih sejahtera. Dari Pak Sagai, Kota Bitung. Ini hari, ini hari, iya. HUT Kabupaten Minahasa ke-598. Aduh, do, kurang 2 tahun le kong dia 600. 600. Mar dia pe masyarakat, kelura ada pengumuman di toa pasang bendera. Nyanda ada. Pe kurang skali. Pe kurang, ada pasang umbul-umbul. Tadi Utu lewat di salah satu kampung, cuma tiga so tu da pasang. Cuma tiga tu bandera ada berkibar. Oh, nanti sabantar so kwa, Utu. Malam sto. Nanti so klar acara. Aduh, bagaimana, eh? Ini selamat pagi. Pagi. Dari Om Ace. Selamat pagi Tante Dora dengan Om Utu. Bicara tentang sonang pe seniman memang betul. Banyak sekali tu seniman-seniman yang kasiang dorang kembangkan dorang pe talenta itu kurang di pinggir-pinggir jalang. Karena mengingat memang so nyanda ada tampa di kota Manado yang untuk merangkul dorang. Terima kasih dari Om Ace. Nah, Utu ini ada da bilang kata, kalau kata tu ikang so talebe datang, ka dorang mo simpang di, ta nintau bahasa itu kwa no, di cool storage ka apa itu? Cool storage. Betul. Itu depe nama. Depe nama itu, aduh, terima kasih. Utu so nintau soal cool storage. Itu kata Sapa dia? Terima kasih nih, so bantu akang. Bagitu kok, torang baku-baku kase tau. Lantaran kan torang-torang, apa yang Utu tau, Utu kase bilang. Apa yang ngoni tau, kadang-kadang juga torang itu saling Deng da tanya kata, deng tanta, Om Utu deng tanta sapa kote pe nama? Tanta Dora. Tanta Dora. Oh, Tanta Dora. Makase kang, so kase info. Cool storage kote depe nama. Oke, terus. Dari Om Arnold Puskopat Paniki. Yo. Tentang galeri sudah sering dilihat di pameran produk-produk unggulan daerah dan sejarah. Ya. Cuman mungkin belum ada tempat tetap untuk wisatawan bisa melihat semua informasi tentang Sulut. Semoga segera terealisasi itu jo kang. Terima kasih. Iyo, itu yang ja bekeng-bekeng di pameran itu dang dulu di Kayuwatu situ dang. Iyo, kadang-kadang di situ no depe tampa. Di muka, apa, di muka lapangan golf sana. Iya. Kairagi. Oke, dari Om Jeffrey, selamat pagi. Pagi. Baober, Tante Dora dengan Om Utu, seniman Sulawesi Utara itu buat kita pe pendapat, dorang itu wadah skali bagi torang pe pelaku seni, apalagi yang ada di Sulawesi Utara, baik itu seni musik, seni teater, sastra, atau seni rupa. Ada juga seni tari, fotografi, deng desain. Terima kasih ne, Tante Dora deng Om Utu. Makase. Oke. Ini dari Pak Jokowi Tomohon. Yo. Nah, dia bilang kata dulu, Pak Jokowi waktu SD, depe guru da tanya, "Cita-cita mau jadi apa?" Bagitu. Kong kata Pak, di masa ada apa? Pak Jokowi pe cita-cita apa? Iya. Kong Pak Jokowi bilang kata depe cita-cita besar mau jadi pelukis dan melukis. Oh, pelukis dan melukis. Nah, Utu artikan jo. Pelukis deng melukis. Pelukis dan melukis. Melukis. Oh. Boleh juga, kang. Ini dari Ko Ali. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu, bicara tentang seniman, memang perlu skali ada tampa atau satu wadah. Karena dorang itu untuk menampung pa dorang. Banyak juga cerita-cerita rakyat Sulawesi Utara yang menonjolkan itu torang pe kebudayaan. Kadang-kadang torang so lupa. Iyo. Terima kasih dari Ko Ali. Terima kasih. Dari Aurina, selamat pagi Baober, selamat pagi Om Utu, Tante Dora. Tante Dora, kita suka badengar apa? Suka Baober soalnya menghibur. Om Utu bilang kata kebanyakan dengan kesedikitan. Kita tatawa sandiri. Tante Dora le kata pe tatawa pe tore-tore. Bagitu jo kang. Ada le, Pak Utu? Iya, coba baca terus. Selamat pagi, Baober, Bitung cerah. Da bajumur kata di sinar matahari supaya sehat, Om Utu, Tante Dora. Yo. Torang so dekat menyambut Hari Pahlawan. Jangan lupa dorang pe perjuangan. Salam jo dari Oma Wihelmina Sumampo dari Bitung. Oh, dari Bitung. Iyo, tanggal 10. Tanggal 10 torang pe Hari Pahlawan, iya, kan, 10 November. Dari Cindy, selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu, ini kalau mau bicara tentang seniman-seniman, katu banyak sekali. Itu juga buka di seni musik kebanyakan, apalagi dong bilang sama deng dorang bilang, jangan sampai ada pembiaran. Kasiang dorang, banyak yang so ada di kafe-kafe, di rumah-rumah makang. Dorang itu kan untuk melampiaskan dorang pe mungkin rasa ego, atau namanya katu seniman, iyo to, di mana musti ada naungan dari pemerintah. Terima kasih. Terima kasih. Dari Julita Rompas, Kiniar Tondano. Selamat pagi Tante Dora deng Om Utu. Pagi. Semoga para seniman diberikan tempat yang layak oleh pemerintah. Oke, itu jo kang. Selamat merayakan ulang tahun Minahasa ke-597. Ini mana yang betul, Utu? Ada tadi bilang 98, ini 97. Iya, yang ke-98, iya. 598. Kalau tahun depan 598 sto. Oh, ini tahun ini 597. Lantaran Utu lewat kamari, depe apa itu, baliho da tulis bagitu. Oh, bagitu. Iya, katu. Depe maksud supaya umur panjang. Umur panjang, iyo, baku dapa ulang lagi torang di 598. Iyo, kang. Iyo. Ini dari Gisel Solideo. Pagi, Ba Ober. Selamat pagi. Torang mana-mana yang sementara mo masa sambil badengar dari radio, nda ja se salam, eh. Oh, tentang salam kata. Oh, yang biasa ada mama-mama masih pagi-pagi, kang, mo baator tu papa-papa deng tu anak-anak pe smokol mo babawa ka sekolah, kalo ada mo masa, sehat-sehat jo. Jangan sampe angus sementara ada mo masa, eh. Hati-hati. Hati-hati. Jangan gula da tulis garam. Kong? Kong taru ka sana, mo kira pait garang, so manis deng gula. Sudah jo dapa taru gula, masih sadap mo makang, Utu. Iyo. Sementara asik tatawa kong Utu taru kopi tu kuah asang. Aduh, Tante Gisel. Nanti no, yang penting mo masa jo sadap-sadap. Iyo, to? Selamat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Yo. Sudah jo kata baca kita pe nama. Maaf kalu di luar topik. Kita kwa cuman mo bilang pa Dinas Kesehatan, kalo boleh itu sistem rujukan dari rumah sakit ke rumah sakit lainnya dikembalikan seperti dulu. Kalo skarang mo rujuk pasien musti tunggu ACC dari rumah sakit tujuan baru boleh bawa. Oh, kejadian kita pe anak bayi dari pagi ada minta dirujuk, nda ada jawaban dari rumah sakit tujuan. Serta so sore anak so lemah, baru dapa jawaban kong bilang kata alat atau inkubator di RS tujuan lagi full. Oh. Akhirnya anak kami, anak pertama dalam pernikahan kami selama 15 tahun penantian, meninggal karena untuk dirujuk. Oh, kasiang. Mohon dinas terkait dapat memperhatikan hal ini agar tidak menambah korban lagi. Terima kasih, Ba Ober. Terima kasih. Masukan, termasuk itu masukan itu untuk rumah sakit. Rumah sakit. Jadi ya kalau alat-alat ya musti itu tuh alat-alat yang memang betul-betul masih bagus, no? Ini untuk apa kote depe apa? Kita ada alat, tapi teman bagitu le, dia ada merujuk ke rumah sakit dang. Iya, salah satu rumah sakit. Salah satu rumah sakit. Dia musti kate tunggu depe jawaban. Oh. Iyo, itu no dia bilang musti di-ACC dari rumah sakit rujukan. Jadi kalau memang dari rumah sakit, misalnya kita pe rumah sakit rujukan A, toh kita di rumah sakit B. Nah, kalau ni rumah sakit A nyanda, belum jawab kita pe mo rujuk, mo terima di sana, dorang belum mo kase pigi. Padahal katu so dia pe kondisi memang so perlu, so lemah, perlu, memang perlu perawatan intensif, memang memerlukan itu alat itu dia, dang. Iyo, lantaran rumah sakit, rumah sakit sini kan. Jadi katu kalau nyanda tu, nyanda ACC-ACC dang, Utu, berarti nyanda mo rujuk-rujuk, no? So itu, kalau dia nyanda mo minta, umpamanya katu ruangan so belum ada, kamar so belum ada. Atau memang itu mungkin, apa, jangan ini, mudah-mudahan, kak Utu. Mudah-mudahan itu alasan alat, alasan ruangan, alasan kamar, itu bukan menjadi salah satu alasan untuk menjadi salah satu ACC rujukan itu tertunda. Iyo. Begitu. Memang katu belum. Artinya, terima dulu kang, Utu, terima dulu tu rujukan, nanti kan serta so rujuk dapat penanganan. Nah, baru kurang kalau so dapat penanganan, baru kurang mo lia tampa kan, biar kurang mo lia tampa belakangan kan nyanda apa-apa. Yang penting terima dulu kwa, Utu, kang tu rujukan. Nah, rupa ini katu memang samua katu rumah sakit, apalagi di Sulawesi, memang samua depe alat-alat belum ada yang belum lengkap, ada yang lain belum lengkap. Selamat pagi dari Om Salmon. Selamat pagi, Ba Ober. Penggemar setia Ba Ober, setiap hari badengar. Cuma mo kase bilang, Om Salmon ini so jadi sering Pi makang di apa ini? Di mana do, eh? Di Tondano, di Rumah Tua dang. Oh, di situ kata ada seniman yang gondrong kong depe rambu pirang. Om Salmon suka skali ja dengar depe lagu, apalagi kalo dia bawa Iwan Fals pe lagu. Aduh, Om Salmon tabuka, Om Salmon pe gergantang, makang banya. Jadi buat pemerintah memang betul, ini topik ada bilang seniman perlu tampa. Jangan kasiang dorang pe tampa-tampa, kurang ja minta izin pa yang punya kafe atau yang punya rumah makan. Terima kasih dari Om Salmon di Tikala. Makasih. Oh, jauh, jauh juga Om Salmon nya makang akang. Iyo, jauh. Dari Tikala ke Tondano. Cuma mo suka pi lia depe seniman. Selamat pagi Om Utu, Tante Dora. Cuma mo bilang, semoga Galeri Sulut, para seniman dan budayawan akan lebih maju atas perhatian dari pemerintah. Tolong pemerintah, dorang pe tampa sadia akang kasiang. Tetap semangat jo kang untuk seniman Sulut. Dari Ungke Pinokalan. Oke, terima kasih Ungke. Ada Stevi Sumarau. Selamat pagi, Baober. Pagi. Mohon maaf nih, Tante Dora deng Om Utu, kita mo bilang di luar topik. Ah, iyo, nda apa-apa. Hari ini tanggal 5 November 2025, torang kasiang Tou Minahasa merayakan hari jadi ke-597 for samua orang Minahasa, esa kita. Iya, ya, Usanti. Oh. Ada pasang bendera berarti. Ada semangat sekali kok, iya, semangat, no, iyo to. Paling kecil umbul-umbul dia pasang. Umbul-umbul, iya. Selamat pagi. Pagi. Soal seniman Sulut perlu tempat untuk berkreasi. Itu sangat betul dan benar. Kalau di Jakarta ada taman, ada apa ini? Apa, Taman Ismail Marzuki? Taman, ya, Taman Ismail Marzuki, iyo, TMI. TIM dia bilang, TIM, Taman Ismail Marzuki, ya. Kalau di Manado, Gedung Kesenian Pingkan Matindas. Itu jo kang yang bikin bagus. Kong kase aktif for para seniman mau berkreasi, tetap semangat. Utu tahu ko itu lantaran Utu pe sudara kan waktu Utu ja pi Jakarta, ja tinggal di dekat situ. Jadi kalau Utu di Taman Ismail Marzuki. Dekat situ do, pe sudara. Nah, dari Om Nyong. Selamat pagi, Om Nyong. Banyak seniman bertalenta di Sulawesi Utara dan komunitas-komunitasnya. Namun, nyaku lia masih kurang support dari pemerintah. Sama deng gedung atau teater atau sanggar seni dan depe fasilitas. Semoga jo ada depe solusi, kang, Om Utu deng Tante Dora. Terima kasih dari Om Nyong. Oke, dang. Selamat pagi, Om Utu, Tante Dora. Menurut kita, dalam konteks Sulawesi Utara ini, seni boleh jadi satu komoditas unggulan di samping pertanian atau perikanan, pendidikan, pariwisata. Karena dari dulu orang tahu kalau orang Manado punya jiwa seni yang kuat. Banyak penyanyi-penyanyi solo yang bagus-bagus, banyak kelompok-kelompok kor yang bagus. Secara perawakan le banyak yang cantik-cantik dan ganteng-ganteng yang sangat cocok untuk seni peran. Kamari-kamari so banya yang jago foto dengan videografi. Semoga di bidang seni boleh didesain secara profesional dan apa, dan inklusif for torang pe masyarakat Sulawesi. Dan makasih jo dari Norma di Tikala. Betul sekali, itu masukan bagus. Dari Dei Girot Mundung. Shalom. Shalom. Mat pagi, Baober. Pagi. Ini dari Oma Hetwi, Sea Mitra. Bingo le mo se masukan, lantaran seniman ini, apalagi yang ngamen kasiang. Dorang kan cari doi, dorang cari doi katuun. Jadi, se latihan jo pa dorang-dorang, kang. Om Utu do pe kameja manyala. Cocok skali deng Dora biru muda. Itu jo ne, terima kasih. Sama deng tu logo, co Utu da lia. Iya. Tu logo HZO. HZO, Baober. Merah deng biru. Dari Fils Pontohonis, makase infonya. Yo. Salam sehat selalu, kata semangat terus semakin jaya RRI Manado. Oh. Nah, Sulut jaga kesehatan Tante Dora, Om Utu, kang. Dari Tamara. Oke, ada dari Herdelaine Bawotong. Pagi, Baober, Om Utu deng Tante Dora. Selamat HUT Minahasa yang ke-597. Semoga sejahtera terus. Pe banya seniman di Sulawesi Utara, hebat-hebat lagi. Mar kasiang, menurut kita pe penglihatan, dorang kurang diperhatikan oleh pemerintah. Beking akang tampa kwa for dorang kasiang. Terima kasih. Makasih. Dari Herdelin Bawotong. Nah, dari pendengar setia di Sumompo. Yo. Selalu happy dan senyum badengar pa, apa, badengar Baober hari-hari. Ya. Apalagi kalau dapa da pe pasangan kata Dorut. Dora deng Utu. Dorut. Selamat pagi jo, Tuhan memberkati, ya. Amin. Ada Tomohon Tourism. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Tante Ike, ini ada tulis Tomohon Tourism. Betul ini Om Utu ada baca? Om Utu kok nya nentau bahasa Inggris. Selamat pagi Om Utu deng Tante Dora. Di Hotel Aston ada galeri lukisan yang baru diresmikan. Diresmikan oleh Ibu Deputi Pemasaran RI. Ada banyak pelukis yang menampilkan hasil karya mereka di situ. Oh, bagus sekali berarti, kang. Berarti kita baru diresmikan. Jadi siapa yang jadi pelukis-pelukis yang cinta-cinta yang apa? Itu orang-orang seni kebanyakan, kang. Bahwa di Hotel Aston kita ada galeri lukisan. Mari jo torang sama-sama pi balia di sana. Iya to? Apalagi baru diresmikan. Selamat pagi Tante Dora deng Om Utu. Pagi. Bilang akang kata pa Dinas Pariwisata, Apa itu? Provinsi atau kabupaten kota, jadwal akang tiap bulan bergilir tampilkan potensi-potensi kesenian daerah masing-masing. Ah, bagus. Tampilkan misalnya di Taman Kesatuan Bangsa Manado, buat depe jadwal untuk masing-masing daerah berikut di lokasi yang sama tampilan para pelukis dan hasil karya mereka. Tampilkan para pelukis wajah, melukis wajah seseorang bisa dibayar 150 ribu misalnya. Kang, memang katu, Om Utu deng Tante Dora, pemerintah siapkan akang tampa para seniman daerah. Artinya di lokasi seniman Sulut dari Dirk Palit Tomohon, pendengar setia Baober. Untuk Tante Dora, salam jo kata dari lereng Gunung Lokon. Oh. Salam bale. Salam bale. Utu dulu waktu da lukis wajah, nyanda bayar, Utu lebe mau-mau, iyo to. Iyo. Yang penting Utu so dapa gratis, iyo. Oh, masih ada tu lukisan itu, masih ada. Oh, Utu nyanda taru di bingkai. Nyanda taru di bingkai, no. Sebenarnya Utu ada taru di bingkai itu, Utu. Ih, bagus sekali itu. Ada depe tanda tangan katu deng nama. Itu. Ini dari NBA. Apa ini NBA? Pagi Om Utu deng Tante Dora. Pagi. Info gelombang laut talaut berapa, kang? Oh, tadi ya, info kata gelombang laut talaut berapa, kang? Biasa tiap pagi ada info cuaca deng gelombang dari BMKG. Mar ni pagi nda ada, kang. Sukses jo ne. Dorang, oh, ini penggemar informasi cuaca BMKG. Salam kata dari Niko di Minahasa Utara. Oh, Niko dang depe nama ini NBA. Jadi gelombang laut ya, coba buka jo depe apa, kang, di apa dong bilang di BMKG, BMKG pe situs website, atau website atau apa, silakan, paling dapat tahu di situ. Kalau memang tadi kadang-kadang juga kwa BMKG susah mau dihubungi. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi. Dora, hari ini apa? Hari ini HUT ke-597 tahun. Selamat merayakan, semoga kemajuan Minahasa. Oh, tadi kita so baca kote ini dia. Oh, ada dia ada, iya, sudah, sudah, sudah. So baca. Oh, ini dari Pak Buts di Minut. Babale kata ini, soal seniman di Manado, kalau ada pertunjukan, kalau boleh bekeng tu di TKB jo, Taman Kesatuan Bangsa, supaya banyak penonton mo bauni. Betul. Kong perlu bekeng rutin supaya turis mancanegara le boleh mo terhibur. Iyo, betul sekali. So ada dong pe kalender untuk torang pe seniman-seniman. Jangan katu, kalau boleh satu bulan satu kali. Satu bulan satu kali. Lantaran seniman di sini kan kalau bicara seniman luas sekali. Iyo, seni tari ada, dorang pe seni musik ada. Iyo. Banyak sekali itu seni, banyak punya namanya seniman-seniman. Seniman-seniman. Nda terbatas untuk, apalagi banyak ya sekarang ini banyak sekali seniman-seniman toh. Jadi katu memang musti ada perlu tempat, fasilitas. Deng torang kan punya talenta masing-masing. Punya talenta masing-masing. Dorang pe talenta kan tu di situ, di bagian seni. Rupa kalau kita nintau bagambar, bagambar gunung, bagambar kita, ini kita nintau. Mar kalau untuk mo suruh bagambar kita tu, kan dulu ada buku-buku seni rupa to. Iya. Nah, kalau untuk mo suruh bagambar itu not-not dang, Oh, not balok. Not balok dang lagu-lagu itu dia. Kita suka ja bagambar komang kalau itu. Pantas ngana pe suara merdu. Utu eh, cempreng bagini ale tatau tu bilang merdu. Utu da dengar merdu di mana le? Utu kase cocok dengan ngana suka menjawab, menggambar not balok. Itu katu kan Utu bukan berarti torang pande manyanyi, Utu. Utu le, ini suara udah hele tatawa tore-tore, Utu bilang, "Oh, suara pe bagus, mo merdu." Jadi sebentar juga itu torang mo kase ingat buat pendengar, penonton, sebentar ada Sulut Bicara, ada torang pe topik dengan Sulut tidak punya galeri seni representatif. Sulut tidak punya galeri seni representatif. Iya, ada depe tanda tanya di bawah. Ada depe narasumber juga. Ada depe narasumber torang, ada Pak Melki Runtu selaku seniman, ada Pak John Samuel selaku ketua komunitas seni Torang Sulut, dan Pak Yani Lukas selaku Kepala Dinas Kebudayaan Daerah Sulawesi Utara. Deng torang pe host sabantar ada Anugerah Pande. Terkait dengan hal-hal yang torang so bahas tadi di Baober, ada WA, WA, chatting sama di YouTube maupun di WA. Torang bahas lebih lanjut nanti di Sulut Bicara deng torang pe narasumber-narasumber yang berkompeten, kang. Utu deng Dora minta maaf kalau ada salah-salah kata. Betul. Jangan simpang di hati. Jangan simpang di hati. Torang dua cuman baku sedu, kang. Iyo, torang cuma bawa itu secara humor supaya torang pagi-pagi so boleh tatawa. Oke, torang semua begitu juga kan, torang semua pigi kang, Utu. Terima kasih. Makasih. Selamat pagi. Bye. Dadah.